Buenos amigos, sean bienvenidos hoy a otro video sobre sonidos del YS-20. Hoy les traigo cómo sacar el registro de la canción Un verano en Veracruz del maestro Rigo Tobar. Esta canción desconozco con qué órgano fue grabada, me parece que con un YS-45D, pero estos registros se pueden sacar igual en un YS-20. Hay gente que dice que el YS-20 no da muy buenas frecuencias y no sé qué, pero en mi opinión personal siento que el YS-20 es un órgano bastante completo. Obviamente no va a ser un 45, pero se puede lograr incluso sacar sonidos que gente con un 45 no logra sacar por desconocimiento. Pero bueno, sin más charla, vamos a empezar. El pitch se deja en el medio, aquí puede ser, aunque pues depende de la afinación que usted le esté tocando. El volumen yo lo controlo, puede ser con esta, pero también con el pedal de expresión. Ok, hay que tener presente esto, los tres vibratos abajo, los tres. Bueno, el touch puede quedarse arriba, pero igual yo prefiero mantenerlo abajo ya por costumbre. Los bajos se dejan desactivados, puede ser. Estos no se van a ocupar en la sección uno. Lo que sí se va a ocupar va a ser la de balance. Ok, bajando esta, vemos que esto no está puesto. El bright desactivado y vamos a activar la sección de 16, 4 y la de 2, pero la de 2 la vamos a disminuir una rayita aquí. Ahí va a quedar. Y con esto se supone que ya deberíamos tener el registro de Un verano en Veracruz. Ok, ¿cómo sonaría? Pues vamos desde poniendo poco a poco. Ahorita no suena nada porque no tiene drawbacks activados, pero si le activo 16, ok. Cabe mencionar que estoy amplificando el órgano con un amplificador Marshall MG50FX, que es de guitarra, pero lo cual hice para que sonara como órgano. Entonces este mismo sonido lo pueden conseguir en cualquier amplificador. Pero bueno, vamos con la demostración. Sonaría algo como... Ok, espero les haya servido. Muchas gracias.